Oras amanginang pajupang hitam muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita mangurupi hita di jamita nanang si patol hasota di pertangyangan songoninang di parmingguon si ganuk minggu di video nang patol hasot nami tu hita ima di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita taringot tu jamita di pertangyangan ima nagabe epistel di hari Minggu tanggal 10 Mei 2026 di Minggu Saudi turpukta jamita di pertangyangan jala epistel di hari Minggu ima Jakobus bindu 4 ayat 6 sahat ro di ayat 10 Jakobus bindu 4 ayat 6 sahat ro di ayat 10. Namangin ang tekas hujah hami turpuhon onma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Sangado songon na posihata ni Martin Luther taringot tu buku manang surat Jakobuson. Sangado rupani songon na posihatana na mandok surat Jerami manang rupani durame na artina hurang merlapatan jala hurang otoritas na rupani songon sada bagian dari kitab suci ala fokus ni pengajaran Martin Luther taingot justification by faith, pembenaran oleh karena iman, hanya oleh iman. Jadi perbuatan baik itu tidak berguna ataupun tidak untuk membenarkan dang laho paluahon dohot pasitok kon rupani holan ala ni ha porseaon HP surat Jakobus taida memang mulut jaha sepertinya, yaitu sepertinya terkesan mengutamakan perbuatan baik. Walau sesungguhnya molo lambagas tajaha songon nang Martin Luther lam diidai banado gabe lam dihormati madado bukui songo sada buku na patut masuk tu barita nauli manang rupani kitab suci, barita Injil, barita taringot tu haluaon. Taida do tang naga beso di argahon manang so dipodahon si Jakobus rupani taringot tu ha porsiaoni do nama mitori. Justru boi do jahota jala boi idauta sian rangkuman manang pikiran-pikiran ni si Jakobuson nungabe takas di bana taringot tu haporsiaudo nama mitori jala haluau ni holan ala ni asini roha alai ikondo tarida parbue ni haporsiau ni. Jadi molodung takas do dia tu hisa sahalak taringot tu haporsiau ni do nama mitori jala asini roha do haluau ni justru marhiteima lam gogo ibana mangulahon akaulau nadenggan songon parbue ni haluau ni songon maka mauliatehon anugrah manang asini roha naung tolhasi gabe marhiteima lam tugu rohana laho marningot posisina ima halak Kristen nang tinubus do nasida. Jadi anggos Jakobus ima sada na manguluhon gereja di Jerusalem. Jala di surat ibana ka surat na tuaka halak Kristen na tong halak Yahudi nang gabi porsea dia ka pangarat tope namar serak pe asa tarida identitas ni ha Kristenon nai asa hunang holan didok rupani au porsea songo kita ganuk minggu mandok au porsea namun nyatanya tidak pernah terlihat dalam kehidupan. Jadi Jakobus sungguh-sungguh ingin
menasihatkan supaya jika engkau benar-benar seorang yang percaya atau mengaku percaya, tidak ada alasan bagimu untuk tidak berbuat baik, karena berbuat baik itu adalah hasil dari pembenaran itu, ataupun ucapan syukur atas pembenaran itu, ucapan syukur atas anugerah yang telah diterima itu dari kemurahan Tuhan. Sehingga jika mengaku orang percaya, maka akan terlihat dan terbukti apakah dia sungguh-sungguh percaya dari segala perbuatan yang ia lakukan, dari segala perbuatan baik yang ia kerjakan. Apakah ia menjadi bagian dari orang-orang yang percaya yang hidup benar, atau justru mengambil posisi sebagai lawan ataupun sebagai orang yang menentang hal-hal perbuatan baik dengan melakukan perbuatan-perbuatan yang menyenangkan seturut hawa nafsu duniawi. Jadi itu tidak diturpuk tahun rupani. Diturpuk taupe takasdo tidak dirajumi si Jakobus do asin roha ni debata na paluahon alana mulo taparrohahon di ayat onom alai lam gumodang do asin roha di lehon. Jadi takasdo di boto ibana jala diajarhon ibana taringot tu asini roha mangihutu sido rupani lambagas di pabagas imana taringot tu asini roha molona niasian dohamu atong dengan ma parangemuna paserepamuma rohamuna. Jadi haserepon itu terkait langsung dengan anugerah. Asini roha sadalan dui dohot haserepon. Alana daktar jalo asini roha di bagasan ginjang ni roha dohot di bagasan ego kecongkakan kesombongan. Jadi anugerah itu hanya dapat diterima dengan kerendahan hati dan kesetiaan, bukan dengan kecongkakan atau kesombongan. Sebab tidak mungkin seorang yang congkak dan sombong mampu menerima ataupun mengenal apa yang disebut dengan kasih karunia. Justru hanya orang-orang yang merendahkan hatinya, hanya orang-orang yang rendah hatinya di hadapan Tuhan itulah yang mengenal kasih karunia. Jadi kasih karunia tidak bisa terpisahkan dengan kerendahan hati. Halakna takasmananda asini roha ido akka halak namar serep ni roha. Jadi di terbuk tahun ida utama ternyata mulu na manjalo asini roha dohita. Rap manjalo asini roha pangurupion ni debata dohita. Buasa marasik kita siandongan. Dalam artian buasa tapagijang rohata. Ada ido imason dialo debata doaka. Siginjang roha ala akan somananda asini roha dui. Etong maneng togihono na siya turpukton. Siya turpukton naing ingoto tama tapasere marohata. Tahu diri. Nah, itu penting sekali. Tahu diri. Siapa engkau di hadapan Tuhan. Tahu diri itu penting sekali untuk memahami betapa besarnya kasih karunia Tuhan. Sebab siapakah aku ini Tuhan? Dalam sebuah lagu Kidung Jemaat juga dikatakan, ku heran Allah mau memberi. Dang tatu si dalam bahasa Batak narupani. Dang taboto di bagasan bahasa Batak narupani. Buasa gabi asi rohani dewata dihita. Daktar patorak kita. Alai songon nong dia si ihita. Tapaserep ma rohata. Taingok ma asini roha dohot tolong ni rohani debatado na polua hok kita. Atok ta jaga ma parangetta. Songon turpuk pistel rupani ataupun jamita pertanyaan di minggu nok salpu. Maradat ma parangetta. Uli jala dengan ma parangetta. Songon akka halak naung porsea. Tapaserep ma rohata. Aladanga dong alasan
laho marginjang miroha, sebab hidup hanya kemurahan Allah. Alani manakin takas do taida, ternyata Jakobus bukan menutupi kasih karunia ataupun menghilangkan kasih karunia. Justru ia menekankan, karena kasih karunialah maka harus tercipta perbuatan baik.